Governu Timor-Leste no Governu Índia sei servisu hamutuk hodi dezenvolve komponente navál F-FDTL. Tersa semana ne'e, Ministru Defeza realiza enkontru ho Embaixadór Índia ba Timor-Leste iha edifísiu Ministériu Defeza, Fatuhada. Objetivu husi sorumutu ne'e atu hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua, liuliu iha área defeza. Hafoin enkontru, Ministru Defeza Pedro Klamar Fuik hateten, kontribuisaun husi Governu Índia ne'e oinsá atu fó formasaun hodi kapasita ofisiál sira husi komponente navál. Bilaterál ida ne'ebé mak estabelesidu, propoin tiha ona desde 2023, Índia desde prinsípiu kedas oferese apoiu sobretudu de formasaun barak ne'ebé mak sira halo ba iha ita-nia ofisiais da komponente navál. Iha áreas barbarak, Estadu-Maiór, iha áreas de mergulho, iha áreas sobretudu ne'ebé maka Mariña Índia nian fó, iha setór da defeza. Tan atividades barak mak sei dezenvolve depois de asina tiha akordu bilaterál ne'ebé mak propoin, Ministériu sei estuda, i depois sei hetan konkordánsia ida para asina, i a partir de ne'e inisiativa sobretudu ne'ebé maka lansa através de Gabinete da Kooperasaun ne'ebé mak foin estabelese iha Ministériu da Defeza, sei halo koordenasaun hotu-hotu para ke nivel de atividades da kooperasaun hotu-hotu la'o tuir polítika ne'ebé maka ita estabelese. Embaixadór Índia ba Timor-Leste agradese ba Governu Timor-Leste tanba estabelese ona kooperasaun di'ak ho Índia iha área defeza. Now it is time for us. Agora tempu ida-ne'e tempu atu ita harii ita-nia relasaun ida forte liután. Tanba ne'e mak ha'u mai halo koneksaun no kooperasaun iha Timor-Leste atu esforsu hamutuk ba oin. In connection with. Iha tinan kotuk, Prezidente Repúblika Índia la'o vizita mai Timor-Leste, hodi hasoru malu ho nia omólogu José Ramos Horta no Xefe Governu Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia no hametin kooperasaun bilaterál entre nasaun rua. João Carlos, GMN.